I auec un jorn un òme, auec ua hilha, e la volèu bien maridar, e trobau pas. Alavetz se digoc: me cau inventar quauquarren entà atirar le monde. Alavetz hascoc fabricar un parelh de gants en pèth de piuse. E anoncèc que le que devinèsse de qué èran hèits les gants, aurén la dròlla en maridatge. Alavetz, un disèu: son de pèth de lapin, l'aute disèu: son de pèth de taupa, l'aute disèu: son de pèth de granolha, l'aute disèu, e n'i auec pas jamei nat que digosse la vertat. Alavetz, i auec un tipe qu'èra un ciron, cirau, pei vilatges. Damb un cariòt, se n'anava pei vilatges en banquet, ende cirar, per aquí. Se ditz que sap, i auec ua fe, que sap se aquera fe, va dire pas de qué èra. Me la cau anar trobar. La va trobar, e la ditz, le demanda se poiré pas le díser de qué èran hèits aqueths gants, que tot lo monde disèu pòc causas e degun disèu pas la vertat. Ò, se ditz la fe, t'ac vau díser, se ditz, me digas pas que t'ac è dit. Son hèits de pèth de piuse. Bien. Alavetz se maridèc, vau lhèu la dròlla. E se'n va trobar l'òme, e lo ditz: Mossur, vengui vos díser que è trobat de qué èran hèits les gants. Son pas de pèth de limac? Ò non, ò non. Ah, en efèt, tè, son, ac conegui a la color, son de pèth de piuse. Ah, coquin, se ditz, m'an ai devinat, se ditz. E ben, ò, son de pèth de piuse. E ben, te cau, te prometi la dròlla, soi obligat de te la balhar, te la balhi. E se ditz, qué ne vas hèr, se ditz, qué ne vas hèr? Oye, se ditz, van au vilatge, de vilatge en vilatge, damb un cariòt, e ditz, la porterè, se ditz, la porterè, serà pas malerosa, se ditz, damb aquò. Alavetz, se va trobar la dròlla, e lo ditz: te cau vénguer damb jo. E veiràs que seràs contenta. Te porterè çò cariòt, e damb çò que tu as e çò que jo è, passaràn ua bèra vita, veiràs. Angueràn cirar, aprengueràn a cirar. E canteràn, canteràn, quand arriben: qui vòls tirar? Qui vòls tirar? Au lusent e au gras, au lusent e au gras. E tot lo monde, se ditz, tot lo monde serà a trabalhar. En efèt, partic sus son cariòt, la hè montar sul cariòt, s'i atau sul banquet, e eth petit, lo cariòt, se l'anèu arribat, galopau, era se planhèu: Brave cariotet, canheulet, canheulet, sabes pas gaire ont me pòrtas. Te n'hascas pas, vai, van arribar lèu, van arribar lèu. Arriban: qui vòls tirar? Au lusent e au gras, qui vòls tirar? E tot lo monde se presentava e de galopar, e de botar sul banquet, parce qu'èra la hilha d'aqueth gran òme, d'aqueth gran òme qu'èra au cirar. Alavetz se botan a cirar, e ciran encara. Ciran encara, se son pas mòrts. Es un mossur, es un rei, auec ua hilha tanben, e la volèu maridar e trobau pas. E alavetz s'inventèc de jetar ua poma d'argent dins le bòsc. Jetèc ua poma d'argent dins le bòsc, dins un gran bòsc. E diu que le que trobèsse la poma auré la hilha. E alavetz, tot lo monde se botèc a cercar, E degun la trobava pas. Degun la trobava pas. I aviá pas que dus frairs. N'i aviá qu'un que la trobèc. Alavetz, ça ditz, es que jo que vau ajudar la dròlla. E le frair auré volut la poma, e l'aute la voló pas balhar. Alavetz, la voló pas balhar, ende l'aute le tuèc. Le tuèc e le deishèc aquí. E quand hascon lo recèrc, eth digoc au rei qu'avó trobat la poma, que lo calèva la hilha. Alavetz, le menèc au bòsc, e totes les que le trobavan, le tocavan la man, tot mòrt, le disèvan: «Touchez-moi, mon cher, mon frère, touchez-moi, mon cher, touchez-moi bien doucement. On m'a tué au bois de Rennes en cherchant pomme d'argent.» E alavetz, a cadun que le tocava la man, le recitava aquò. Alavetz s'imaginèc de la que tocava a son frair. Alavetz: «Touchez-moi, mon cher, mon frère, touchez-moi bien doucement. Tu m'as tué au bois de Rennes en cherchant pomme d'argent.» «Ah, oui, l'as tuat? E ben, l'auràs pas, la dròlla, te vau fotre en preson.» E fotoc en preson, e i es encara, quoi.